Diddordeb, pasiwn am y chwaraeon, a dwi eisiau mynd o y pasiwn yna i'r myfyrwyr. Pob dydd yn wahanol, a mae pob dydd yn challenge wahanol. Dwi'n pennaeth lefel 1 chwaraeon a hefyd dwi'n dysgu ar y lefel 3 chwaraeon yma. Ar dechrau gwers, ni'n creu cynllun gyda'r athrawon sydd yn y swyddfa ac hefyd cyn pob gwers. Ni eisiau bod yn hyderus iawn ac hefyd bod chi'n cyfathrebu yn dda. So nod yw beth dwi eisiau allan o'r gwers i gyd, a wedyn amcanion yw pa steps sy'n eisiau i cael y nod. Pan ni yn y ffordd pan ni'n mynd mas i ysgolion gynradd yw beth sy'n edrych mas am. Pan ni'n hyfforddi fan hyn, cyn bod y sesiwn i dechrau, ni'n gwneud sesiwn risg i gweld beth sy'n eisiau gwneud. Fel athro, mi eisiau gwerthuso pob gwers neu ar diwedd yr wythnos i gweld beth sy'n cryferion a beth arall beth sy'n i gwella hwnnw. So, paid â bod yn ofn, cerwch straight mewn i'r deep end a cerwch straight mewn i'r dosbarth.